Anhte mungga hkam la na matu, Esaia laika daw kaba 40, kaji 6, 8. Marai langai mi a nsen gaw jahtau u, nga nna tsun yang, ngai mahtang hpa jahtau na rai ta, ngu nna san nngai. Ahkrang ashan yawng tsingdu hkrai rai nga ai, de a tsawm htap ai yawng pa ga na nampan hte bung nga ai. Yehowa a nbung dai hpe ahpat ai majaw, tsingdu gaw hkraw mat nna, nampan gaw ngwi mat wa ai. Kaja wa amyu masha ni gaw tsingdu hkrai rai nga ma ai. Tsingdu hkraw mat nna, nampan ngwi mat nga ai, anhte a Karai Kasang a mungga chyawm gaw htani htana grin nga na ra ai. Ndai gaw, anhte hpe jahtau u nga nna tsun ai. Dai loi gaw, hpa jahtau na rai ta, hpa baw hpe jahtau na rai ta, ngu nna san ai shaloi, ahkrang ashan yawng tsingdu hkrai rai nga ai. De a tsawm htap ai yawng pa ga na nampan hte bung nga ai. Anhte ngu gaw Karai Kasang a man e tsingdu sha re, tsingdu bai na nampan sha re. Ai tsingdu ngu gaw gade sit tsawm tim hpring rai jang gaw, yawng hkraw mat sai ye. Nampan mung grai pu tsawm taw tim hpring rai jang, yawng ngwi hkrat mat sai, mat mat sai. Ai dai majaw, hpa myit mada shara n nga, hpa kamsham rai mat shara n nga, hkring mi prut pru ai, pu tsawm ai, mat mat sai. Ai dai majaw, hpang jahtum e ngam nnan ai gaw, hpa baw hpa re ta ngu le gaw, Karai Kasang a mungga langai sha re ye. Hpang jahtum e ngam nnan ai gaw, Karai Kasang a mungga langai sha re. Ndai, anhte sak hkrun lam ngu gaw, hpa me myit mada shara n nga ni re, nampan sha re, tsingdu sha re. Ndai wora hkumpun nga ye, hkumpun a asak ngu gaw, lani mi sha re. Ai ya anhte mung dai mungkan ga ntsa, shangai chyinghkai sa na sak hkrung ai sak hkrun lam ngu gaw, tsingdu sha re, nampan sha re. Anhte hpa baw, ning re ndai mungga ndai hpe anhte kaja wa nan kamsham ai nga jang gaw, anhte a sak hkrun lam a matu anhte hpa baw hkyen lajang mai na ta? Hpa baw wa mi lu hkyen lajang da na ta? Hpa me lu hkyen lajang na lam ma n nga ye, hpa me kamhpa me mat sha ma n nga. Rai timung, ndai Chyum laika kaw yu sai mung, manu mana tinang a sak hkrun lam a matu, tinang a dinghku, tinang shawng lam, tinang kashu kasha shawng lam malup mana hkyen lajang da ai, law law nga ai. Anhte ndai Luka laika daw kaba 7, 11 kaw na 17 du hkra hti yu ga. Luka laika daw kaba 7, 11 kaw na 17 kaw du hkra hti yu loi. Dai hpang gade n na yang, Nain ngu ai mare de shi sa wa ai rai nna, shi a sape ni hte shawa hpung kaba mung shi hte rau hkan sa ma ai. Dai mare chyinghka de du magang yang, yu mu, si mat sai masha langai mi a moi mang hpe hpai kau sa wa nga ma ai. Si ai wa gaw kanu a kasha shingtai rai nga ai, kanu mung gaida rai nga ai, mare masha law law mung dai num hte rau hkan sa nang ma ai. Madu gaw dai numsha hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, hkum hkrap et, shi hpe ngu wu ai. Ani sha shi sit sa nna, dai dau hpe ahtawk wu ai. Hpai ai ni mung tsap ya nga ma ai. Shaloi shi gaw, Shabrang e, ngai nang hpe tsun de ai, rawt u, ngu wu ai. Si ai wa mung rat dung nna ga tsun nga ai. Dai Madu gaw shi hpe kanu e ap ya wu ai. Masha nlang hte mung hkrit mau mat shajang ma ai. Rai nna, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, myihtoi kaba anhte kaw paw pru ra ai, nga nna mung, Karai Kasang gaw shi a amyu hpe kawan katsan yu nga ai, nga nna mung, tsun gara wa ma ai. Dai rai nna, shi lam a shiga gaw, Yuda mung ting hte grup yin shara shagu hkan e kajai gumhkawng mat wa ai. Anhte galoi mung na ga ai mungga re i, ndai Nain ngu ai mare kaw e, gaida jan, ningrum tau wa mung n nga mat sai rai, rai gaw, kasha mung hkawng sum lu ai n rai, kasha shingtai, la kasha shingtai langai sha lu ai. Dai majaw gaw, shan nu lahkawng a myit gaw gara hkum myit a ta, kanu mung e kasha hpe kawa mung n lu sai rai, gaida jan a kasha re nga na, myit kaji ai, myit kaji karen ai, hpaji hparat laika, hpaji hparat n chye n chyang ai dai zawn e n hkrum u ga, masha ni e jaw ai, masha ni yu kaji yu rai ai n hkrum u ga, hpa myit hkum kaji, hpa myit hkum htum, hpa myit hkum karen, na nwa nga mat sai rai timung, anu nga ai. Dai majaw, anu nang hpe laika hpaji hparat chye chyang hkawm hpan hkra, atsawm sha shakut shaja na, anu nang e laika chye hkra sharin ya na, sara wun, tsi sara wun tai hkra shakut u, nu sha e. Dai loi, nang tsawra dagai, shi sha ngai hpe dinghku de rai nna, grai pyaw ai, grai tsawm htap ai, kun dinghku tai wa na re, nga na kanu a myit hta manum nna, kasha hpe n-gun jaw ga tsun ai hte e, dai hku na hkyen lajang ai, manum mana kasha matu myit n-gun jaw ai hte, kaja wa shi na mung ta tut, dai hku na myit mada na kasha hpe dai hku lam madun woi lakawn. Dai hte maren ya kasha mung, kanu hpe, kanu tsun ai, kanu lam madun ya hpe, hkap la nna kanu hpe mung kasha mung n-gun jaw ai e. E law, nu e, ma mung nu tsun ai madat na, anu mung ma tsun ai madat u, anu mung, hpa myit hkum kaji, ngai sha mung shakut na, anu nang myit yaw shada da ai, byin hkra, ngai mung atsam htum hkra, laika hpaji hparat shakut shaja na, anu nang yaw shada hte maren, tsi sara wun tai hkra, shakut na, ndai hku na, manu mana tinang a sak hkrun lam a matu, tinang prat a matu, shawng lam a matu, hkyen lajang ai lam, yaw shada lam nga ai. Rai timung, dai hku na hkyen lajang da lam ya hpa baw byin wa ta? Hpa langai mi mung n byin wa. Hpa yan dai, manu mana yaw shada da ai, manu mana hkyen lajang da, myit mada da ai, ya shi masha, si masai gaw. A dan ai jang gaw, gade ram yawn na i? Gade she yawn na? Manu mana myit mada da rai nga. Rai timung, myit mada da lam mahkra lam htum mat sai, myit mada da lam mahkra hten za mat sai. Yaw shada da, myit mada da, hkyen lajang da lam mahkra hten za mat sai. Ga shadawn man, kasha langai ngai naw nga mai nga majaw gaw, yawn gaw yawn na timung, daram n re i? Ya gaw kasha shingtai langai sha rai majaw gaw, gade ram she yawn na. Anhte myit shingran yu yang, mahtai pru wa i? Anhte ndai kanu num ngu ni hte anhte kawa la ni, tinang a kashu kasha ni hpe yawng tsawra hkrai gaw re ai. Rai timung, kawa ni tsawra ai hte kanu tsawra ai gaw n bung ai i? Anhte kawa ni gaw tsun ga nga jang, n tsawra, anhte grai tsawra ai tim, anhte kawa ni gaw myit kata kaw sha la, myit kata kaw sha hkam sha ai, law malawng gaw anhte kawa ni gaw, myi prwi pyi nkau mi gaw myi prwi pyi n pru ai, rai tim myit kata kaw gaw grai hkam sha ai. Rai tim kanu num ni dai hku n re ai. Dai hku nan myit kaw rawng ai hte maren lat shinggan de mung a malawng ni e hkrap, hkrai hkrap ai ding re ai. Anhte kawa la ni nkau mi gaw dai hku n re ai. Myi prwi n pru ai zawn rai tim myit de gaw grai hkam sha. Ya ndai kanu ngu gaw gade ram hkrap, wo she kya hkamba wa na ram ram hkrap, wo kasha mang sa lup na matu. Dai zawn na, hte kya wa hkra hkra, wo shi a manang jan ni gaw shi hpe, lapai de, lahkra de, shi hpe atsawm sha chyawm dun chyawm bawm rai na, hkrap hkrai hkrap ai hpe, ya kadai hte hkrum ai, Yesu hte hkrum ai. Yesu hte hkrum ai law, Yesu ndai mu dat ai law, grai matsan dum ai Yesu. Kaji 13 gaw hti yu ga, daw kaji 13 gaw. Madu gaw dai numsha hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, hkum hkrap e, shi hpe ngu wu ai. Grai matsan dum ai Yesu, ndai gaida jan wa, she kya hkamba wa na ram ram ye, hkrap ai hpe mu ai loi Yesu grai matsan dum ai. Dai gaw na hpa baw tsun na ta? Hkum hkrap e, nga na tsun, hkum hkrap e. Hpa na hkum hkrap e nga tsun na ta? N hkrap hkra, hkrap ngu hkrap ngoi kaw na, kabu ninglaw lam de galai shai ya lu ai Madu, si hkrung si htan kaw na, asak hkrung ai de galai shai ya lu ai Madu re majaw, hkum hkrap e. Ya dai ni anhte hpe tsun nga ai. Anhte gaw kaja wa Karai Kasang Yesu a man e, tsingdu sha re, nampu nampan sha re, hkying yang hkraw mat, ngwi mat, mat mat na re, hpa me anhte a prat hpe anhte hkyen lajang na lam n nga ai. Rai tim, Satan wa anhte hpe dai hku na manup mana hkyen lajang, dai zawn na anhte atsam hpe, anhte kam, anhte shawng lam, anhte tinang a prat tinang lit n la kadai lit la ya na, tinang a kashu kasha ni hpe tinang lit n la kadai la ya na, dai hku na re shaloi gaw, hpang htum hkyen lajang da, yaw shada da, myit mada da, mahkra hten za mat sai. Dai majaw ya gaw, Yesu Hkristu sharin ya, nang hkyen lajang da ai lam gaw, na a myit mada ai lam, na a yaw shada lam mahkra gaw, na a shakut shaja ai lam mahkra gaw, si lam sha re, sharin ya. Dai hte maren ya dai ni, anhte sak hkrun lam gaw Karai Kasang gaw sharin ya nga ai. Ya dai ni anhte mung, tsingdu sha re, nampu nampan sha re, hpa baw hkyen lu na, hpa baw lu galaw na, hpa n lu galaw, hpa n lu hkyen na, rai timung, Satan gaw anhte hpe galoi mung, tinang a sak hkrun lam tinang lit la ra, lit la lu ai shadu shangun ai n re. Dai majaw gaw, anhte sak hkrun lam anhte hkyen lajang n lu ai ni re. Anhte a sak hkrun lam hpe lit la ya lu gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang langai sha re. Anhte hpe si lam kaw na asak jahkrung ya lu gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang sha re. Yawn hkyen myit mada hkra n nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi kaw na, myit htum myit si kaw na, myit mada lam de, kabu ninglaw lam de, awng sharawng lam de, galai shai ya lu gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang sha re. Dai majaw le, Yesu Hkristu a ga hpe madat na, sak hkrung ai ndai gaw, makam masham sak hkrun lam re. Hkum hkrap e, hkum hkrap e, nga na anhte gaw, hkrap ra na i? N hkrap ra hkra, hkrap ngu hkrap ngoi kaw na, kabu ninglaw hpa, myit mada hpa, awng sharawng hpa, galai shai ya, Madu re majaw gaw, hkum hkrap e. Dai gaw, yan de gaida jan de gaw, atsawm sha chye na mu. Rai sa. Sep kawp matut na shawng lam, shi a shawng lam, hkyen lajang ai lam n nga sai. Shi a sak hkrun lam hpe shi matut na kam hpa ai lam, shi a tsam hpe shi kam ai lam n nga mat sai. Yesu Hkristu jaw ai asak sha re, nye kasha. Ngai gaw nye kasha hpe lit n la ya lu wa she rai nga hka, nye sak hkrun lam hpe gaw ngai lit n la lu masha she re hka, chye na sai Madu e. Galai shai ma. Dai ni anhte hpe ndai sharin ya nga re, Karai Kasang. Rai timung, dai ni shinggyim sha yawng gaw, Satan a masu hkrum na, shakut ra ai, shaja ra ai, hkan sa ra ai, shatup ra ai, dai hku na, Karai Kasang hpe kam ai lam hta mung, manu mana shakut shaja let kam. Hkye hkrang la lu na matu mung, manu mana tinang a atsam hkan shatup hkan sa na hkye hkrang la lu ra ai ngu shadu ai. N re i? Dan na, Karai Kasang gaw anhte hpe hkum hkrap e, kabu ninglaw lam jaw mayu majaw, hkum hkrap e nga lam jaw, anhte gaw hkrap sharung shawt nga na ma, myit kaji, myit karen, myit htum na nga nga na n re. Ya dai ni anhte gaw galoi mung Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kabu gara hte shakawn shadaw sha-a hte sak hkrung lu ai masha ni anhte hpe shatai sai. Anhte, Hpilipi laika, daw kaba 4, kaji 4 gaw. Dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Ndai gaw, kasa Pawlu ye, kasa Pawlu ngu ndai, Hpilipi hpung masha ni hpe, ning nga na lam madun ya, ning nga na n-gun jaw ai. Hpa baw tsun a ta? Dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Dai Madu hta kalang dingsi kabu gara nga mu, nga ni re. Dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Galoi mung le, ye galoi mung. Anhte kasa Pawlu ngu gaw, hpa na me ning nga nan le, Hpilipi hpung masha ni hpe ning nga na lam madun ya lu na, hpa na ning nga na n-gun jaw a ta? Gaja wa Yesu Hkristu ngu gaw anhte hpe galoi mung dai hku na kabu gara lu na atsam jaw ngut sai. Rai timung, dai ni anhte kaning, Yesu Hkristu hpe kamsham ai gaw nga, galoi mung, myit ru myit tsang, myit htum myit si, myit kaji karen, myit daw myit hten, rai na sak hkrung ai aten law ai. Anhte mungga hte hpa n seng taw nga yu. Dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Bai, ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Anhte kasa Pawlu ngu gaw, anhte yawng chye ai. Shi na dinghta hkum shan a matu, mungkan ga ntsa na, shi a magam bungli galaw gun hpai shachyen shaja ai ten hta, shi hpe zingri zingrat ai n re ai, rim adup ai n re ai, htawng hkrat hkrum ai n re ai. Yesu Hkristu a sasana hpe ap nawng daw jau ai, ndai mungga hpe gat hkai ai, ndai sasana gat hkai nga ninglen, jahkring jahkring Roma hpyen ni lata hta e rim hkrum ai, adup zingri hkrum ai, htawng jahkrat hkrum ai. Dai rai timung, dai kasa Pawlu ngu gaw, myit daw myit hten, myit kaji karen ai na, sak hkrung ai n re. Shana yup tung dai zawn htawng gaw jahkrat bang da timung, sumri hte mung gyit da, nsin chyip hpa myit mada hkra nna, adup mung hte adup da, dai rai htawng gaw jahkrat da. Dai rai timung, Karai Kasang hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe shakawn taw nga ai, mahkawn hkawn ai hte shakawn ai, kasa Pawlu ni. Hpa na dai zawn e sak hkrung lu ta ngu gaw, gaja wa nan, nang Korinhtu gaw tsun da i, ngai gaw shani shagu wudang ntsa si hkam ai wa re. Dai ni mung ngai Pawlu sak hkrung ai n re, hpawt ni mung ngai hkrung ai n re, hpawt ni mung ngai hkrung, shani shagu Yesu hkrung ai sak hkrung lam re ngu hpe kam ai. Dai majaw gaw, dai zawn e adup zingri hkrum timung, sasana matu zingri zingrat hkrum timung, ngai hkrum ai n re, Yesu hkrum ai she re. Dai majaw kasa Pawlu galoi mung, myit mada lam ningnan, ningnan, ningnan hte sak hkrung lu. Karai Kasang hpe chyeju shakawn, Karai Kasang hpe mahkawn mangwi shakawn. Kasa laika daw kaba 16 kaji 25 kaw re i, anhte hti yu ga. Kasa laika 16 kaji 25 kaw. Rai timung, yup tung hpaw wa e, Pawlu yan Sila gaw akyu hpyi ai hte Karai Kasang hpe mahkawn mangwi nga ma ai rai nna, bawng dung ai ni shan a ga madat nga ma ai. Yup tung hpaw wa. Dai zawn rai na, sasana marang e gaw rim adup zingri htawng kaw jahkrat da timung, myit daw myit hten ai n rai, Karai Kasang hpe aput angun nga n rai, mara shagun ai n rai. Yup tung hpaw wa timung, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, rai na Karai Kasang hpe mahkawn mangwi hte shakawn ai, mauhpa re. Ndai zawn re marang e gaw, ndai htawng kaw na, htawng sin ai kaw na salang wa i, agyi salang wa, Shanhte dum nta masha yawng, ndai hpe yu na mau ai, laklai shai ai. Dai majaw shi mung Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kam mayu myit rawng wa. Dai majaw kasa Pawlu hpe mungga tsun dan na matu hpyi shawn wa. Anhte mungga tsun dan ai gaw hkye hkrang la lu ai, shanhte dum nta masha. Anhte dum ai Karai Kasang hpung kamsham tawng ai. Dai ni, hkye hkrang la lu ngut sai, anhte sak hkrun lam, Karai Kasang gaw, dai zawn nna Karai Kasang mauhpa hpung kamsham tawng na matu yawng hpe yaw shada lam nga ai. Kasa Pawlu hpe sha n re, Petru hpe sha n re, Yawhan hpe sha n re, Karai Kasang nchyang yam hkra wa Uksabak hpe sha n re, hkra wa U Yawsep hpe sha n re, ya anhte, anhte gaw shang lawm nga, anhte yawng hpe dai zawn e Karai Kasang a yaw shada lam nga ai. Dai majaw anhte gaw ndai Yesu Hkristu Karai Kasang a myit hpe myit masin kraw lawang hta e hkam sha nna sak hkrung yang she, anhte gaw Karai Kasang hpe shakawn lu na ga ai. Ndai Yesu Karai Kasang a myit hpe n hkam sha ai, anhte myit hkam sha na nga yang gaw, pyaw ai ten e Karai Kasang hpe lu shakawn na re. Yak wa ai ten gaw, gara hkrum Karai Kasang hpe anhte gaw mahkawn mangwi hte hkum tsun dam ye, mara shagun ai shawng pru na re. Dai majaw dai ni, makam masham sak hkrun lam ngu gaw, anhte a tinang a myit hkam sha na sak hkrung ai n re. Karai Kasang Yesu Hkristu a myit hpe hkam sha na sak hkrung ai n re. Gade ru yak jam jau timung, Karai Kasang hpe aput ngun nga n re, mara shagun ai n re, myit yawn ai, myit kaji karen, myit daw myit hten ai na, myit htum sin na me nga taw n re. Yatung baw nga mung Karai Kasang gaw Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai. Anhte ndai Habakuk a sak hkrun lam hpe dai ni yu ga ye. Habakuk a sak hkrun lam ngu gaw kaning rai ta? Jinghpaw hku gaw Habakuk, ye, Myen hku gaw Habakuk, Myen hku, Jinghpaw hku gaw Habakuk. Habakuk laika daw kaba 3, kaji 17 kaw na 19 gaw. Shing rai, lakum hpun gaw pu n pu, tsabyi ru gaw asi n si, tsanlun hpun gaw kaman sha tu, yi hkauna mung naimam n pru, sagu lawng hta sagu hpung kata, dumsu lawng hta dumsu n pra. Timung, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai. Madu Yehowa gaw nye a n-gun atsam rai nga ai. Shi gaw nye a lagaw hpe shan lagaw zawn shatai nna, nye a tsaw ai shara hta ngai hpe hkawm shangun ai law. Mauhpa re i? Hpa hpa n nga masai, hpa n nga masai. Lakum hpun gaw pu n pu ai da, tsabyi si myit mada yu mung, tsabyi mung si n si ya, tsanlun hpun gaw bai sa mada yu mung, kaman, yi hkauna de bai myit mada yu mung, hpa n si nai si hpa mung n pru ya. Bai na sagu lawng de bai sa yu mung, sagu kata nga n nga, dumsu lawng de bai yu mung, nga n nga. Shanhte timung, dai hpa hku mu gaw, Karai Kasang hpe mara shagun ai n re, myit daw myit hten ai n re, myit yawn madai n re, Yehowa hta kabu gara nga na nngai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga nngai. Dai majaw dai ni, kaja wa na, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kamsham ai kaja wa anhte kyang malai makamsham sak hkrun lam ngu gaw, ndai zawn na Karai Kasang a mungga hte matut mahkai, Karai Kasang a myit hte matut mahkai na sak hkrung yang gaw, ndai zawn na sak hkrung lu ai. Dai yang dai ni anhte gaw, hpa baw hte tinang a myit, ya ni myit, tinang a myit, hpa baw hte matut mahkai da na sak hkrung nga ta? Lama na ya tatut dinlawng anhte masa lam hpe tinang a myit matut mahkai na sak hkrung yang gaw, kabu ninglaw timung, jahkring mi sha kabu ninglaw lu na re. Masa lam hte tinang a myit matut tawn da na sak hkrung sa i nga jang gaw, galoi mung myit daw myit hten ai, myit kaji karen ai, myit hti lit li ai, myit ru myit tsang ai, dai zawn na sak hkrung na re. Ra hkum Karai Kasang hpe ndai Habakuk zawn e shakawn lu na n re, kasa Pawlu zawn shakawn lu na n re. Dai majaw, dai ni anhte makamsham sak hkrun lam ngu gaw, tinang a myit hpa baw hte matut mahkai da na sak hkrung ai kun, dai ntsa e, dai hta hkan na she anhte sak hkrun lam gaw, kabu ninglaw lu ai, shakawn shagrau lu ai, Karai Kasang hpe. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa hpunau ni yawng, tinang a myit ya kadai hte hpa baw hte matut mahkai da na sak hkrung nga kun? Kaja wa ndai masa lam hte sha tinang a myit matut mahkai na sak hkrung yang gaw, kaja wa myit daw myit hten lam sha nga ai. Dai ni, Karai Kasang Yesu Hkristu hpan madu hkye hkrang la madu re, chye na, htani htana asak jaw ai, htani htana sumsing mungdan hta anhte hpe asak jaw lu ai, ningngai nga lu shangun ai Karai Kasang Yesu re chye ai, dai hpe kamsham nga, hkye hkrang la madu re chye ai, dai hpe naw ya du hkra, yubak kaw na pyi n hkye hkrang la pyi n lu ai Hkristan law law re, hpa baw majaw, ya tatut byin taw nga mungkan masa, ya tatut byin taw nga tinang a ra rawng bawng kya ndai masa lam hte tinang a myit matut mahkai na na sak hkrung ai. Dai majaw, hkye hkrang la lu sai gaw nga, yubak gaw naw lu ai. Hpa baw majaw, shinggyim masha rai nga ga re majaw, shani shagu na sak hkrun lam gaw e, myit shut mang shut tsun shaga tawt lai ngu nga ai. Ading rai re majaw gaw, masha me gana yubak n nga na, gana me yubak n lu na ma, shani shagu tsun shaga tawt lai nga yang me, gana me yubak n nga na, she nga law, she lu law. Yesu Hkristu raw dat kau ya yubak ngu gaw, ngu, Adam me Ewa marang e, shangai kaw na lawm sa, hkritung yubak raw dat kau ya sai, rai timung, anhte shinggyim masha naw rai nga ga re majaw gaw, si ai shani du hkra myit shut mang shut tsun shaga tawt lai ngu yubak ndai naw nga, dai gaw galoi mung, hpyi nyam tawngban ra, Karai Kasang man e, jep ai tara hpe hkan shatup ra, hkan sa ra, shakut ra, shaja ra, ap nawng ra, daw jau ra. Dai majaw, yubak kaw na pyi n lawt taw nga ai. Tatut byin taw nga ai mungkan masa lam, tatut byin taw nga tinang a ra rawng gawng kya ndai masa hte, tinang a myit hte matut mahkai na sak hkrung ai. Ndai hkye hkrang la lu na matu mung, ndai mungkan ga na htung tara hku Karai Kasang a man e sak hkrung nga ai. Ndai mungkan ga na htung tara nga jang gaw, ga shadawn man, ndai lami arawng aya lu ai masha gaw, sa jahkrum ai mi rai rai, tinang bungli hte sang na lama ma sa karum hpyi mi rai rai, kaman kadai n sa. Kumhpaw kumhpa le ye, kumhpaw kumhpa la sa. Dai shaloi she, myi man pa na re, dai shaloi she, lajang ya na re, dai shaloi she, yaw shada lam mahkra awng dang na re, ngu ai hku na, dai hku kumhpaw kumhpa shagrang na sa ai. Dai gaw nang mungkan ga na htung tara re. Karai Kasang hte anhte wenyi hte seng ai ndai sak hkrun lam hte seng na gaw, nang mungkan ga na tara hte n mai bung ai, mungdan n bung ai, tara n bung ai, record n bung ai, dai hpe chye ai. Anhte mung dai hpe n chye hte, ndai mungkan masa lam hte sha matut hkra, mungkan ga na htung tara hte sha Karai Kasang e tam ai, yubak kaw na lawt lu na matu mung, tinang na shakut shaja atsam hte hpyi nem tawngban ai hte, htam shi alu galoi mung bang shaja, alu gumhpraw law law shang lawm jang, akyu law law galaw jang, nawku jawng galoi mung sa, lusha ga ma akyu hpyi ai, chyum laika chyet ai, htai ai, ding rai jang, yubak kaw na lawt na su, sumsing mungdan du na su n re. Hebre laika daw ba 9 kaji 22 kaw tsun da sai gaw, sai n ru hkaw ai yubak gara hku mung n mai sai, n mai lawt ai, tsun da sai. Dai majaw gaw, yubak ngu gaw, anhte atsam hte anhte shakut shaja na me, hkan shatup na me, kashin mai n rai, san seng mai n rai. Yubak a shabrai gaw hpyi nem tawngban ai n nga, yubak a shabrai gaw si mat ai. Dai majaw, anhte gaw si na, ngarai sa na sha re. Dai majaw, Yesu nan si hkam na, Yesu a sai hte hte, anhte yubak hpe raw dat yeng seng, kashin kamun, jasan jaseng kau ya majaw she, anhte gaw yubak kaw na lawt ai re. Dai majaw yubak kaw na lawt na matu Karai Kasang gaw, lama ma, shakut u, shaja u, hkan shatup u, hkan sa, hkyen lajang u, dai ngut jang she, ngai hpang de sa wa rit, n nga ai. Esaia laika daw kaba 1 kaji 18 gaw, hpa baw tsun a ta? Esaia laika daw kaba 1 kaji 18 gaw, Yehowa tsun ai gaw, sa marit, anhte dang rang hkat ga, nanhte a yubak gaw sai zawn hkyeng timung, hkyen zawn hpraw na ra ai. Hti hkang zawn hkyeng mang timung, sagu mun zawn rai na ra ai. Sa marit, da, sa marit. Ngai hpang de sa marit. Hpa na shaga a ta? Nanhte a yubak sai zawn hkyeng timung, hkyen zawn jahpraw ya na. Ya dai ni, manaw mana, hpyi nem tawngban shaja, htam shi lu galoi bang ai law, nawku jawng galoi sa law, lusha ga ma akyu hpyi law, akyu law law galaw law. Ai ding rai jang gaw, chyum laika manaw mana, chyet na manaw mana htai ai law. Ai dai rai jang gaw, sumsing mungdan lu shang na shadu ai, n re. Shakawn Kungdawn laika 118 kaji 20 gaw hpa baw tsun na ta? Ndai gaw Yehowa a chyinghka rai nga ai. Hkristan ni shang lu na ma ai, n nga ai. Ndai gaw Yehowa a chyinghka rai nga ai. Dinghpring ai ni shang lu na ma ai. Dinghpring ai ngu gaw, san seng chyoi pra dinghpring ai ngu ai masha gaw, ging re masha, yubak lu masha hpe tsun ai n re. Yesu Hkristu wudang ntsa zingri zingrat ni di si hkam nna, hkaw kau hkrum ai sai hte yubak mara mahkra raw dat yen seng kau ya sai, jasan jaseng shachyoi shapra shading jahpring ya sai, nga mungga gaw tsun da ngut sai. Dai hpe myit masin kraw lawang hta hkap la kamsham ai masha gaw, san seng chyoi pra dinghpring ai, yubak kaw na tsep kau lawt masai masha hpe Karai Kasang gaw dinghpring ai. Dai zawn re masha sha mai shang ai, sumsing mungdan. Dai majaw, anhte a yubak sai zawn hkyeng timung, hkyen zawn hpraw hkrang ai di ya na, anhte majaw sai n ru hkaw ai n mai. Dai majaw Yesu hpe Karai Kasang gaw, zingri zingrat ni di si hkam shangun nna, raw dat yen seng kau ya. Yesu dai tawn na gun wa wa na si hkam ya yubak, hkritung yubak raw dat kau ya sai nga Chyum laika gaw n nga ai. Yawhan laika daw ba 1 kaji 29 gaw e, hpa baw tsun na ta? Yawhan a laika daw ba 1 kaji 29 gaw e, hpang shani e, Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, yu. Yesu gun mat wa ya, gun la kau ya, hkritung yubak a Chyum laika gaw n nga ai. Yesu Hkristu raw dat kau ya yubak, hkritung yubak raw dat kau ya nga Chyum laika gaw n rawng ai. Gun mat wa ya yubak hpa baw, mungkan ga a yubak. Mungkan ga gaw, npawt nhpang nga ai, jahtum nga ai. Mungkan a nnan laknak jahtum du hkra lawm ai, mungkan ga yubak ngu jang. Anhte mungkan ga yubak ngu gaw, mungkan nnan laknak jahtum. Anhte langai hkrai hku tsun ga nga jang gaw, ga chyawm man ya, ngai mungkan ga ntsa shingngai chyinghkai sau na, sak hkrung ai gade ning du hkra mi hkrum hku, ngai si mat wa shani du hkra na matu, mahkra lawm ai. Anhte majaw, mungkan ga yubak gun la kau ya sai ngu sa, anhte nang mungkan ga kaw nga nga gaw, dai majaw, hkritung yubak tawn ai yubak mahkra lawm ai, mahkra lawm ai. Yubak a shabrai gaw si mat ai. Yesu n si ai me, dai mungkan ga yubak gun na sumsing mungdan de n mai lung wa ai. Dai majaw, Yesu wudang ntsa zingri zingrat ni si hkam ai gaw, hpa baw rai na matu? Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 12 gaw, dai hte maren Yesu mung shi hkum nan a sai hte dinghta masha ni hpe shachyoi shapra lu na matu, mare chyinghka shinggan e nni nkri hkam nu ai. Shi hkum nan a sai hte, Yesu, Yesu. Dai hte maren, Yesu mung shi hkum nan a asai hte, dinghta masha ni hpe shachyoi shapra lu na matu, mare chyinghka shinggan e nni nkri hkam nu ai. Yesu a sai, ru hkaw ya ngu, majoi mi ru hkaw ya n re ai. Sai zawn hkyeng ai anhte yubak hkyen zawn hpraw hkra di ya lu gaw, ndai Yesu Hkristu a sai langai sha ring ai. Yesu a sai ru hkaw ya ngu, anhte hkyen zawn hpraw san, san seng mahkra, dai nan tu ru hkaw ya ai. Dai majaw anhte hkyen zawn hpraw san mahkra, kashin kamung gaw ya Yesu sai nga yang gaw taw, hkritung yubak gaw raw kau ya sai law, n nga sai law, rai tim shinggyim sha rai lam jaw naw tawt lai gaw, dai tawt lai naw, dai gaw shani shagu tawt lai nga ga rai majaw, dai gaw galoi mung shani shana shagu Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban ra gaw, she nga yang gaw, taw mai san seng na i taw, mai chyoi pra na i taw. Dai hku she nga Yesu wudang ntsa gaw ai, nsoi nsa hti mat wa na le, ngut ma sali ai, mai tsun na i taw. N mai tsun ai gaw, hkritung yubak tawn ai yubak mahkra, htani htana raw dat yen seng kashin kamun kau ya sai, she nga chyum ai ga. Hkritung yubak nga n tsun ai. Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 13, 14 gaw. Amyen hku gaw, kaji 13 gaw ngut mat ai. Rai tim Jinghpaw hku gaw, grau galu ai, ye. Anan dai gaw, tsawmra mi galu ai hku re ai. Nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu gadoi n hkam ai hte chyasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, htet da ai ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai. Wudang hta e dai hpe dut shakap let, shi dai hpe yen seng kau nu ai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng, yubak mara ngu ai hte seng na, yawng mayawng hpe wudang ntsa dut shakap na, mahkra raw dat yen seng kau ya sai, shangut shakre kau ya sai. Dai majaw Yesu gaw ngut ma sali ai. Dai majaw dai ni anhte a myit, ya tatut byin taw nga ndai mungkan masa lam ni, tinang a shinggyim sha rai nga ga re majaw gaw, taw anhte gawng kya gaw, mi tsun sai, tsingdu sha re, gawng kya ai. Dai majaw gaw, ya dai ni mung, myit shut mang shut ai, tsun shaga shut ai nga ai. Tatut n sa shut hkawm tim myit hte gaw, lam shut ai wa masha gaw. Dai majaw, ndai tatut byin taw nga anhte a ra rawng gawng kya, anhte masa lam yin, ndai tatut byin taw ndai mungkan masa lam, dai hte tinang myit matut mahkai sa yin nga jang gaw, dai ni mung tsun ga shut, mang shut ai nga ai majaw, dai ni mung shut sai, dai ni mung mara lu ai. Dai hku kamsham taw nga dai ni Hkristan law law. Dai majaw, mungga hte matut mahkai ra ai. Ndai mungga ngu Karai Kasang re. Yesu Hkristu re, Karai Kasang a myit re. Dai majaw ndai Karai Kasang Yesu Hkristu a myit hpe, anhte a myit hte matut mahkrai dat sai nga jang gaw, anhte gaw ya yubak lu ai masha n rai sai. Yawng mayawng hpe, htani htana raw dat yen seng kau ya sai. Htani htana hkrang shaw la ai, lu la ai, Hebre laika daw ba 9:12 gaw tsun da sai. Dai majaw, anhte ndai mungga ni hte anhte myit matut mahkrai dat sai nga jang, anhte gaw yubak yawng mayawng hta na shalawt dat ai hkrum ai ni, htani htana hkrang shaw la ai hkrum sai ni, dai majaw, anhte gaw yubak lu ai masha n re. Hebre laika daw ba 10 kaji 10 gaw e, hpa baw rai wa sa ta, anhte gaw. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 10 kaji 10 gaw e, mi Hebre laika daw ba 13 kaji 12 gaw, shi hkum nan a asai hte dinghta masha ni hpe shachyoi shapra na matu, mare shinggan e nni nkri si hkam sai, nga hte maren, dai anhte gaw, kaning rai sa ta? Dai myit ra ai hku a gawp e Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe lang lata sha nawng ya ai a marang e, anhte gaw shachyoi shapra ai hkrum sagaw ai. Shachyoi shapra ai hkrum na ga ai n re? Hkrum sagaw ai. Kaw na anhte chyoi pra sai, n chyoi pra i? Chyoi pra sai, chyoi pra sai. Chyoi pra sai. Dai majaw Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam ai ngu gaw, yubak a sapai gaw si mat ai rai nme, si hkam, si du hpe wudang kaw mahkra dang manga shangut shakre kau sai. Masum ya, lup makoi mayang hkrum ya ngu gaw, anhte a matu nni nkri hkam ya htawm, bai hkrung rawt mat wa ai. Hpa baw rai na matu hkrung rawt ai? Roma laika daw ba 4, kaji 25 gaw, bai hkrung rawt ai ngu gaw, machyoi mi hkrung rawt ai n re. Dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Anhte a matu ap kau ai hkrum ai, zingri zingrat nni nkri si hkam sai. Bai hkrung rawt ai ngu gaw, hpa baw rai na matu, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Wudang ga si hkam ai ngu anhte dinghpring na matu n re. Anhte matsat shabat, n san n san, n chyoi n pra ai yubak mahkra, kashin kamun, jasan jaseng shachyoi shapra kau ya. Bai na bai hkrung rawt ai ngu, anhte ni hpe dinghpring na matu hkrung rawt sai. Mahkawn nga ai, anhte sara kaba tsun tsun ai. Mahkawn hkye hkrang la lu ai ni, mahkawn hkawn gaw, gaja hkye hkrang la lu ai mahkawn hte hkawn ai rai law, e. Hkrung rawt sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt sai. Rai gaw mahkawn nga. Rai tim, Yesu gaw anhte dinghpring na matu hkrung rawt ya sai gaw nga nga, timung n dinghpring ai. Hpa majaw, mungga n kam ai, mungga hte tinang myit hte matut mahkrai lam n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte makam masham sak hkrun lam ngu gaw, ndai mungga hte anhte myit hpe matut mahkrai na, sak hkrung ai dai gaw makam masham sak hkrun lam ngu. Ndai mungga hte matut mahkrai sai yang, anhte gaw kaning rai sa ta? Dinghpring sai, dinghpring sai. Roma laika daw ba 5, kaji 19 gaw, kaning rai nme law, masha langai mi a n madat mara ai a jaw, ga daga hpe yubak kap ai ni, ngu shatai mu ai hte maren, marai langai mi a madat mara ai lam majaw, lanlak hpe dinghpring ai ni, ngu shatai na mu ai. Marai langai mi n madat mara, Karai Kasang ga n madat mara langai mi Adam. Adam a majaw gaw shinggyim sha yawng Satan a kasa yubak a mayam rai mat wa zawn, langai mi a madat mara, Yesu Hkristu Karai Kasang ga hpe madat mara marang e, yawng Satan a kasha, yubak a mayam, ngarai di kaw na bai lawt lu sai, dinghpring ai kaw bai du sai. Roma laika daw ba 6, hpaji 17, 18. Nanhte chyawm gaw yubak a mayam myit tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit dai majaw, Karai Kasang kaw a nga u ga, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai. Yubak a mayam tai yu sai. Ngai mung, wa, anhte chyitwi adwi ni prat kaw nan, anat hpe kabai kaw na, Karai Kasang Yesu gaw hpan madu hkye hkrang la madu re, nga na, hkap la kamsham ai Hkristan dinghku gaw, awa ni pra wa, ana, awa ni shangai dat ai majaw, ngai mung, dai zawn Hkristan dinghku gaw shangai na kaba wa. Ramma ningbaw galaw ai, Chyum laika hka ja ai, woi awn ai, zalum ai, dinghku de hpang Chyum laika grai sharin yu sai. Rai timung, nye asak 37 ning du hkra Karai Kasang e kamsham ai, Chyum laika sharin ai shan hpe ga ga nga ai mungga hkaw hkawm ai, shanhte timung, yubak a mayam sha rai nga. Dai wa sai 2006 November shata 12 ya su, Karai Kasang a teng man ai nchyang mayam hte hkrum lu, Karai Kasang a teng man ai ning nga mungga lam madun ya. Dai majaw, dai shani kaw nan gaw, Satan a masu hkrum nna, 37 ning de matsan hkyen na sa hkrung wa hka. Yubak a mayam n rai sai gaw, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai. Dai yang anhte gaw yubak a mayam n rai sai, dinghpring ai a mayam. Dai majaw, ndai gaw Yehowa chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma, ya dinghpring saga ai. Dai na sumsing mungdan shang lu ai yin, shang lu yin, shang lu sai, shang lu sai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2, kaji 5 kaw na 7 kaw hti yu ga. Hkristu hte hpawn jahkrung ma ni ai. Chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Hkristu Yesu hta e anhte hpe chyeju jaw let, shi a nachying galu kaba htum ai chyeju hpe hkawm hpang prat ni hta e madun dan nga u ga. Hkristu Yesu hte hpawn shi anhte hpe sharawt la nna, sumsing lamu lahta tang e dung nga shangun ma ni ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, ndai zawn na, sung htum ai Karai Kasang a teng man ai mungga lu la saga ai re majaw, ndai hpe kamsham nga ga ai re majaw gaw, yubak kaw na sep kawp lawt sai, hkye hkrang la lu sai, san seng chyoi pra dinghpring sai, sumsing mungdan du sai, tsun gwi ai. Lai wa sai hte n tsun gwi ai. Myi du na, n du na, Karai Kasang hte chye ai, tai nga. Si jang hte chye ai goi, tai nga. Daksu jawng lung na jawng ma langai mi gaw, tsang shi awng ai i, n awng ai i, ya chye ra sai gaw, ahmat yawng pawng a gade re ya chye ra sai gaw, dai n chye me ga hku na daksu jawng sa mai lung na, anhte sumsing mungdan shang yum yaw Karai Kasang e kam ai ni, tinang a wenyi hkye hkrang la mi lu a, n lu a, sumsing mungdan ni du na, n du na, ya n chye yang galoi chye na, ya n chye yang gaw, n chye sai, n chye sai, dai masha gaw, kam u, tsa lam sadang tup, ngarai sa na, dai sha ni. Dai majaw ya anhte mungga kam ai re majaw ya anhte, hkye hkrang la lu sai, san seng chyoi pra dinghpring sai, sumsing mungdan du sai, tsun gwi ai. Dai majaw, sara nu wa ni, matut na naw nga ai asak hkrun lam mung, anhte gaw nta tut byin taw nga ai masa lam hte tinang a myit hpe matut mahkai na sak hkrung ai ni n rai ga, Karai Kasang a mungga hte anhte myit hpe matut mahkai nna, kabu gara awng hkrawng ai hte sak hkrung mu nga hte maren, Karai Kasang a mauhpa hpung hkrang dan tawng ai kashu kasha ni langai hkrai, tai let shaman chyeju hkam la myit dai ga, kana aten di loi lai masai hku rai yu. Dang ai, 7 kaw nan gaw, English hku, aw, n re, Myen hku bai tsun na hku rai nga ai. Dang hpe grai chyu kaba sai hku rai, chyu hpyi la ga. Tsaw htum hpung shingkang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai. Dai ni mungkan ga ntsa shinggyim masha, daw Law law wa Karai Kasang hpe hpan madu hkye hkrang la madu le nga hkap la kamsham nawku daw jau nga linglen, Karai Kasang hte mung n seng, ngarai de sa na law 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 rai nga ai. An nau ni mung lai wa sai ten hta ding re ni rai ga, rai timung, Karai Kasang matsan dum lama la marang e, Karai Kasang a tengman ai mungga jaw ya jaw, hkye hkrang la lu, chyeju dum ai. Ya naw nga ai asak hkrun lam, Wa Karai Kasang e, nang madu myit hte matut mahkai nna, an nau ni yawng myi man shawan langai sa rai, myit hkrum mangrum ahkying kum din lai, Karai Kasang a tengman ai sasana, kabu gara awng hkrawng hte e, shachyen shaja let, Karai Kasang a hpung kang dan taw ai kashu kasha ni, masha law law hpe Yesu Hkristu a nhtoi jahtoi lu kashu kasha ni, Yesu Hkristu a manam pyaw ai, hkawm ai bat hpe jahkawm ai kashu kasha ni langai hkrai naw shakrin bai ya myit ga. Jinghpaw lamang hpe Wa Karai Kasang naw jai lang na, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni chyam hkra Karai Kasang a mungga chyam bra hkam la shaman ni hpring tsup wa chyeju shaman ya myit ga. Dana de kashu kasha ni hpe ndai daram chyeju jaw majaw chye dum ai. Hkam la lu chye mahkra hpe shakawn kau sha let, naw nga ai asak hkrun lam lamang mahkra Wa lata hta hkap nawng ai. Ya dai ni mung masa, ana zali, a ni mada hkra n nga mat wa sai. Wa Karai Kasang e, rai timung, kashu kasha ni hpe hkamja lam jaw ya ndai. Lu na sha na, bu na hpun na jaw ya ndai, magam bungli jaw ya ndai. Wa Karai Kasang e, lam htum hkra Madu a san seng chyoi pra wunli lam tumu lakawn ai hku na sha, sasana matu sha sak hkrung lu ai kashu kasha ni langai hkrai naw shakrin bai ya myit ga ngu nhtawm, hkam la lu chye mahkra hpe shakawn kau sha let, naw nga ai asak hkrun lam lamang tsun shaga, galaw gumhpai magam bungli mahkra, Madu ta hta chyeju shakawn kyu ra hpyi ap nawng ga yang, hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying nsang hta kabu gara chyeju shakawn kyu ra hpyi ap nawng ai sa Madu chyeju Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.